Hari ini kita mau ngecek sarang kutil, lagi nih teman-teman. Ini udah beberapa hari ya kita nggak lihat ke sini nih teman-teman. Sarangnya ada di situ. Ini sarangnya teman-teman. Kutinya sudah menetas. Oke, langsung kita panjat. Oke teman-teman, langsung kita panjat nih teman-teman. Wah, itu induknya sudah mulai sibuk dan sudah menetas ini. Ini. Oke, sebelumnya teman-teman, ini ada pecahan telur di sini teman-teman. Pecahan telur nih teman-teman. Jangan ini dimakan burung put-put teman-teman. Oke, coba kita cek benar-benar sekarang nih. Sepertinya sudah menetas nih teman-teman. Sudah menetas teman-teman. Saya mau coba ambil satu ya teman-teman ya, anaknya ya. Saya lihat nih, aduh. Ternyata perak teman-teman. Wah, ini sekitar sudah umur 2 harian ya teman-teman. Ini ya, indilan burung kutilang nih teman-teman. Ini sarangnya di pohon mangga, ini nggak tinggi ya, paling sekitar nggak sampai 4 meter lah. Ini anaknya teman-teman, tuh mantap jiwa. Ini umur 2 hari nih teman-teman, 2 hari atau 3 harian lah. Oke teman-teman, kita taruh lagi teman-teman biar diasuh sama induknya ya. Itu beberapa hari kita review lagi teman-teman. Ada 2 ekor nih, sudah pula dia. Oke teman-teman, di sana juga ada burung amade sepertinya. Burung ini sepertinya bersarang di sekitar sini juga nih teman-teman.